Pamirsa, para undagi Bali rauh mangkin sampun akéh sané ngabungang teknik kuno modern sareng modern. Silih tunggilnyané teknik angkat geser sané sida kapanggih ring sawatara undagi saking Banjar Banda, Désa Saba, Kecamatan Blahbatuh, Gianyar. Antuk ngéserang balé upacara, palinggih tugu, miwah sané lianan, sané mangkin sampun dangan kamargiang, krama Bali nénten muatang antuk mongkar saha ngaryanin wangunan anyar, balé kulkul sané pingit taler sida kagingsiran, kagéserang nganggén teknik olih undagi saking Seka Ngelumbih, Banjar Banda, Désa Saba, Blahbatuh. Manut Kepala Undagi Seka Ngelumbih, I Kadék Lanying, teknik angkat geser wangunan puniki kakantenang anyar tur dahat populer galah ungkuran. Wangunan kuno sakadi palinggih sané pinaka tetamian leluhur ring Bali, miwah wangunan sané mayusa langkungan 100 warsa, sida kagingsirang nglintangin teknik inucap, piranti sané kabuatang pinaka tali, raris majeng wangunan sané ageng muatang piranti sarwa besi. Ngeninin indik prabea kabaosang mabinayan, sakadi mindahang balé dangin wantah antuk pangarga 4 yuta rupiah, sayan ageng prabeanyané anutin méwehné saha pamargin ring lapangan. Mawasta angkat geser. Angkat geser, ya. Ring dija polih teknik niki, Pak Dék? Tolong jelaskan, Dék. Awal itu coba-coba nih, ke. Nggih. Dumun angkat pakai istilahnya gun nih kan. Setelah berjalannya waktu, kita pakai tungkak, dapat teman, makin hari itu semakin baik. Napi diuntungkan konsumen untuk ini gitu ya? Ada mriki, Pak Dék? Diuntungkan biaya, waktu, pekerjaan. Ya, untuk biaya untuk ukuran kecil paling ringan berapa, Pak Dék, dan paling berat berapa? Tergantung volume bangunan. Oke, antara minimal? Harga itu kita tidak kurang, sistemnya tergantung kesulitan, Oke. Volume bangunan. Ané paling berat, Pak, kelompok Pak Dék nyemak napi nika? Napi? Pukul sama gelung puri ini. Terus bisa digeser juga, nggih? Akéhan undagi angkat geser ring Bali, rauh saking Banjar Banda, Désa Saba. Dané maosang, mawinan seka undagi soroh puniki, rumasuk saking Seka Ngelumbih, ngamolihang pangweruhan saking almarhum Nyoman Karya saking Banjar Banda, rauh mangkin pangweruhan inucap kadadosang genah ngrereh pangupa jiwa olih para pertisentana miwah kodar majeng krama banjar. Sueca, Bali TV.